Tala flava malo le soifua usi mai whaafonga I telefo wa le Radio Samoa. Wa moata mai Amerika ma sa e tutu tonu, wa whairoa se sui mai Amerika le CNN o lo wa tauwhia ne inga yo inga Amerika I Iran mo le teminei I le mahea o le toititi rua wa yaso o so wha inga I le atunu. Whairoa I le ripoti o lo whaia nei ni tala noanga I le mahea o sina taimi na whaamutai ma ua ripotia le tauwhia o so wha inga le militeri. Ta ua fo I le itoe whaanongoina ni o so wha inga Irani isi o nā tunu tua oi, a ua whaari popole ngō nisi le ono whaale whaatetele o le taua a o ilo ai Trump tu ranga uma I se whono tanga na whaia. O le ripoti o le tau o lo suau ua whaititia le siria ma le 5% a o le kesi wa siitia maungunga. O whaamtaranga ma le CNN wa ta wai wa siria ma le serau whaasa pulu fita Amerika wa maari lua ma le toa wha wa whaamaunia wa maari liu. Isi ripoti le tamai wa ta wai ia whaamataranga mai Amerika wa mafua o na tauwhia o swainga o na o se taro sanga mai Tehran. I Britania mai Ukraine wa fola le pandemia fo o Britania o Andy Burnham o le a whaawo pere langolango o na tunu umo Ukraine. Whaia rea fola sanga le I pandemia o lumana iai le la fono tanga ma le taitai o Ukraine o Volodymyr Zelensky ma o le urua I malo wha alolongia lea le I pandemia o le atari malo ai taro na tura I mai le tofi. O le ala asia se no fuanga au tu o le Navy, ma wa whairoa le pandemia te tu whatasi Britania ma Ukraine, e re te tau na masarosaro Rusia le ratu lango ia Ukraine, ma o le ale tu e malo lo fo I se iwanga rā, wa maua se whire mutu mau mo Ukraine. Wa fuafua le a whairoa I taita I e lua I le siria ma le lua se rau wafi o tangata Ukraine o lo tautua le militeri, le usawari e nei le toru wa yaso au wa iei se whataita inga, o ngā nuenga po la tau tiu te whatino I wha ai tu o le tunuu. I wharani o lo whinau malosi le tine muna I a tau fia pea le sosolo a tiri o le awhi I whai tu e pei o Bordeaux ma Madrid au le ito e si tia foi le malosi le bevela. E si dia le tolu se lau wafe tangata o le ini mena no fuai o na o awhianga o le awhi o lo sawane I tonga wao wharani ma Spain o lo ngā lulue community lata I Bordeaux I ngā lulue I manisi o fui mu e wha mautu ua pe awhi I no fuanga o mai a awhia. O le vai asa nei wala pata iai o le asi tia le malosi le bevela a le ale ai foi ma se timu. O le mori mau o le tuatele o tangata e tūlanga ese foi le nei afi ma le tau ma o na fianga I le soifua o tangata. O le tali tangata I se whaamataranga e whaatatau ini no fuanga le tū mau po temporary shelters e au mawai le tuatele o leini whale no fuai I le temi nei. O se ri mai saina leo le atu rai le whamsinonga I le mai ona ia tau mawhai e whaatino ni whainga le tonu I se tasi o leo whainga ruenga o se public official ma le Commonwealth mai sana nā I se vai ngā tupe luas furuafe I te tonu o se tanga na yeini lauti. O lo feta ua ina o lea tangata e torsu riva tausanga na whaatulanga sa la whonu tanga whaapisirisi ma se sui o tālonga o le Commonwealth I le ai Brisbane. Whai mai leo leo I le taimi o lea whonu tanga na tu wai le tangata lea se tanga na yeini lauti I te tonu I le official pe ona tā ua e murimuriane ua feta ua ina na whailoa le official ma ia maua I te tonu o le tanga lea le rua se furu wafe o le tupe o le cash. Lea whai mai leo leo sa tau mawhai lea ri lea e maua ne ni ana pisinisi. Ni pote le ofisa lea le mata upu I leo ma whai ai roso e suenga whai whaatasi ma leo ma isi se tete ia mapu e iloa ma lea tangata o tau ma whai e board na whai ngā malanga le malaiwa le le sini o lo ua whai au na morianga matula I saso I le whaamsinonga. Talmunmuri Papua New Guinea ma le Pasifika o le tangata si ua mea mamafa mai Papua New Guinea o Morea Baru o le urua I tangata taaro leo le Pasifika o mawala na pine taalonga malo tau pulenga I Glasgow o le ari e tolu suruona tausanga na ia li fina le lua salau waru sulua kilo le vaenga o li I le ona sulima kilo I le snatch ma le clean and jerk. O le whaafaa I leo ana pine ua maua I taalonga ma lolo tau pulenga e au fiai siriva e lua na manu malo ina muamua. O le tamatalo mai intia na malo I le siriva ma le isi mai Malaysia ua tolu ana pine sa soo ua maua. O le sui mai Samoa o whelewaa tafi le isi na maua fo I le pine I le tūlanga fitu. Tara ia le Radio Samoa mo lau whaafonga mai le nei fo yaso manu ia tere ngā ruenga o whenga ia. Eva mai pēr I le radio kasi lima I wakolu a mo. Au ngā tele sunga mo It's simple, it's quick.
You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacific. New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu, connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing now rates. helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. Ua whaale tonu lau masini mitspifu. Ua le anga le mua vau. Ele leo na wha tonu le aso sa ua vanua mātou te au ina ai lau Auckland Council Inorganic la pisi. E ona mawhaia ona toi wha ngā tai au. E au ina mai la pisi mamafa mai lo maota. Ina ia wha aititi ai la pisi e la foina i le nofoanga o la pisi maasani. Mo lo si la fia i tu ai ngā la pisi e mawhai o na oina. Le tu tonu e te tau ona wha aputu i ai lau la pisi. Ma le awala e mawhai ai ona wha atonu ai sa wawanoa. Sa ili ane loa le Auckland Council Inorganic i lunga o le upenga te whailangi. Tamaki Turuki, all together Auckland. Avia maua sosa, Omega ka, Iana lowi ngoa, Omega ka, Sabale tau mofie, Omega ka, Fili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka, Umalole keisi le Omega ka. Le Shine Dental, susu mai le lato falefou. Butele ma matango fie, il faya fole siaki o oloa fa apele ni fa pietasi. Moe wale stella mai o fou mai i le Shine Dental i le na le lima selau i vaiva tala. Faya fua quotes mo le wins ma le ACC, patasi ai ma le fai fua tong fitinga, moe sful valuto sanga ngai lalo. Le Shine Dental, hafio mai loa i le lima fitufa Great South Road Manukau. Telefoni lua fitu ono fafa, lua fitu ono fafa. Shine Dental, your smile, our passion. E ya inga fapito. Radio Samoa. Taslima Ivaton Amo. Usolela, susulumai, maomana tuai. La Samoa, le nu'u o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia i ai. O solela, susulu mai, ma o mana tuai. La Samoa, le nu'u o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia i ai. Hangi mai se matangi, e momoli atu ai. Samoa, Matalasi. Hangi mai se matangi, te momoli atu ai. Hoku alofai la Samoa, Matalasi. O aolelea, fa solo. La poia o na paolo Lona sami i la pe asulungia ele masina Pe wha ape whea na ngalo atu oea ita Samoa o le penina o le vasa pasifika Tangi mai se matangi Se momoli atu ai Oh
si Angi mai sema tangi E mamoli atuali Lo lo faina Samoa matalasi Angi mai sema tangi E mamoli atuali Lo lo faina Samoa matalasi Y'all know the name. DJ. Hey. Now
ngisa Whaapeo na puniti o le la Wawa o le langi O le tingu fo I le muta O fitilo na muenga Wa tofai paloi mata Fitilo fa I solo Wa le tau ai lona loto So it's a weird, only by no lea, it's a town of faina. Papumai le pauno, le faamalea wa elaina, ia faamaliaina, pau se mea wa aumawaina. Faalango mai, ilo utau au e te mapua. Le fia ai se fulu se nese I whaalawai A o se ato whangu Pela vai o se papa mafu A mu ia la sano Wa file mulo na masano sano Se ia lo famai Uola wale mawhai Leu so e sauia O le vai no lea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua au mawaina Whaalango mai Ia, tarofa lava le paia mawalunga o le whaafonga ta puai e maise fo I lau sila mai moa I le nei vaenga o le uli. O le asolua o le vai aso fou o tātou tau nuu mai ai. Whaatalofa fo I le tātou producer po le fitalinga fo I. Ia se umanu to wha ia fonga bua, Francis Ioane. Ia, male ngaruenga fo I sa fita I tunga iai. Ia matau tau fiofi e lutou whaalongo tatai le nei aso. Ia, ai whapenao na mauale nganga whaanga e tia. Wheloa I fo I manisi o uso I tono le tātou ofisa whasa le nei le fionga e muli anga tele. Ia po le sunga fo I le pesta ta mali langi. Ia, ua maua I fo I le taimi e. E talanoa ai ma whaasoa ai. Ia ma le tele o nita usanga. O lewa ele I toi wheloa. Whai lava si malulu. O le po ana po. Whātikiri. Ia o le malulu. O le ualongo mai, o le poa nane, e tolu tikiri, o lona winga. O le pa uanga I lalo si a tātou mia, ai whanga I lunga le. O le tāua lunga o le whale, le malulu tele. Awa tātou te whaata mala, ma whaatala le I le tūlanga. O le whaia le lei mata au I le lei le tino ina ia. Mawhana mai ai lalo tamai mai a au si I o lava I o si ula wau. Ia, ta pulu le lei. Mese o tau ta maamtina mātutua o le atunu, le whanau la iti. Ia maso stangata lava. Awai pe o le vulnerability le na o le whanapu putonga I o tangata mātutua. Ia ma le whanau la iti. Le vave o poie I meo. Meo wha mai saule tau malulu. Ia ma au mai. Au I o lea. E le whai titi ai le nganga whaftai I lumo le tua. Ona o lona anga le lei. Tau muri pea I a te oe maau whapea foi lo tātou watunu u atoa. Po whea le tafo le lalulangi o lo o whaafonga bai ai. O lo o ngālulu ai. O lo o nopia ai. Ma whaatino ai ia le au nanga. Le tautua ai tau malele mo lo tātou watunu pele sa mo whatalo whatu. Lei a tongo savea, leulua I ali I se Yuli Mulitalo, Al Harrington tu manuvao levea. A fitai I avanua o lo mwhai ona tātou laulua fasila wha iai, ma whaatino o le au unanga I le tātou lavangangana. O le tala tau longo ina ia manino Samoa I lana whaafonga anga. Ia, ese a tangata. E o mai foi lisi a wali ife mai o mai wha malama, wha manino mea, ma wha sao mea. Ia whapena foi le ia tau sa vea. E sau e wha sao ma wha maa.
mafola ma ia fa manino mea I lo mafau. Ia, ona mawhai lea. Ona whaia whai unga le leia lea tunu. Whai mea fifia. Ai le o le tā ina se o I tātou ma wha pongi sā o mata. E le tele o tangata ia o taulo le lei o lātou winga ma mionga o lo whaia nei. Ia, o whai mafua mai. Mafua mai ai le au whai porkiki. Le au whai porkiki ele lea o le o toi tū malo. Ia maua whapena o na ti ngā I lava loto. Ia wa sueni atu lea mea sasa solo I foi o. Ia whalou le mbanga. Ia o mai whao ngā mai ia upenga ta whailangi. E o so whai ai le malo ma na fuafuanga le lei. O lo o tau whaafoe atu ina ia sa saa malilingi atu. I le tātou atu nuu atoa. Ia pe tātou te nofala ia tu nuu mamau. Ia e susu ea le tātou whaamalama ma tātou tilu atu. I mea lo tutupu le tātou atu nuu. O mea lelei, ia ma mea whaale lelei. Ai te lea I mea lelei ma mea manuia. Se tātou whaia fo I se tala fo lea. A more positive narrative and positive humankind stories. Lalo wingo le tala na. Se ise teimi tātou te tutu whatasi ai. Se I le kao filima. Wawa ai masila ini tala mātango fie. Positive human stories. Ni tala le lei. E tala I tuai mea le lei ale malo o lo whaia mo le atunu. Ale mea le ei nei. Na o le whahu la lai o le mele ato mele anga le e la umea tangata nei. Whao ngā mai ai I le social media. Ia malato propaganda media. E le mwhai na vese le mea na. Le propaganda media se I whafonga le I ai le atunu. Le foi na afia mai le whailonga ina. O le 50 tausanga. Talu le whawai le asosia le au tustala na saudo ais tasi. O tamari I si nia. Le sunga ia patu Lance Polo. The social media have continued to propagate. Nale mea le na. Wale o sa ili mai tala sao ma tala wha maoni. Ma le ambi o tonu. Le anga mena o mia e tangata. Le ambi o tonu o tala na. Aisea. Wo loa au mai ia tala. Mamimilo. Toso I o, toso mai I. Ma whaaleanga ai mawhauwhaunga o tangata. O le bea lai tupu, o le fite na I o la ngona o tangata. Ai le o le tiute man matafa I o I le naha le tātou au tu stalma le au whaasala. Le alala le na la yo no fina watu. E le pule le joas. I le social media platforms. I oe, e sao. Ai, e iai le tusi, tula fondo, ma le ta iala le joas. Journalist Association of Western Samoa. E te tau fo I ona pupula I e o tō whela. I oe. Ma oa uidai o tō I principles ia. O loo tau mawhai e whafoi atu ele tātou ngā luenga. Tula fono na. Ele sisi fia pule atu ele pule le chōsi atu. Lana fo mel na ele. You know tō wopong sāwha pena. You don't want to look at the guidelines, the principles, the ethical way to carry out our jobs. Yo tu va vai la il bel da le wo te fa tu nei. Ana sei fa pela tu te o maini au tu si le na. Ia matilo iai, ia na fa yala ia le o la auto podcast. Ai tu te lo la foi. Tu te sava vali le tau singa. O tu la fono le fa la pupotonga ma le fa malu tele lea. E te tau na maulu mai tangata. Ia ai le se fa o se si el na me pu da auto po fe me fa iai. Ia ai o le fautuanga le na. Ma le tu ua lalo le na. Ia te utok. Fatalofa la ia lea ma fatulou le tafa tonu o le vanofo Samoa i ona tulanga falupe. O pa ia ma mamalu fa le malo. Pa ia fo i ma mamalu fa le anganu. Ia ai matua le tuu ia te utou le au whenga luenga tutofi le tua. Le tai au na ite ai malama e suluia Samoa. I le malama lama o le moli mau ia ke riso malana taulanga na hosi mo Samoa. Male lalolangi ia toa. Fatalofa i tabab tina matutu o le tunu.
paanga tō tino le ia tau sa vea malo le soifua manuia. Pa mui moe o lo ta au i le lei lo tino. Ia ona o le tūlanga o le malulu o lo o iai nei. Ia e maise foi o le wha mai o le tale. Mamafa le isu. Ia wha pēnā foi i le tūlanga o le fulu. Ia o sau le fulu eu. Sau ma le fulu o le winter. Sau ma le fulu o me ola i o manulele. Bird flu. Taun tātou whai tete iai. Tūlo fi ai moa. Pea whai that masani lava le tau mafa o le moa i le tele o teimi. O le walua cases o le bird flu. Ua aria e mai i tutonu o New Zealand e. Mai tau na tātou whaalongolongo pea. I whaamtalanga e mai e matanga luenga le soifua malolo ina. Ina ia tātou mulmurita i ai mausta ia. A olo ina whaise kako saka moa, po se kako whaalifu moa, po se kako papakiu moa. Ia e tau ona whaawasenga mai whaatulanga le teimi e tau mawhai matali e le sua. A ofo ina mai e tau na ufi ta i le leik. Awa o ngase tupuna mai e. Ngase leo le diarrhea. O le le mawhai o na tau fiofi o le manawa tata. Tulau whaafonga mai le tunu. Ia po o le fwoi e whai ngoa e isto ina mai o le mulisi. Ia. Ai. So se wha ma ia sau ia le tau malulu mai tau na tātou whai tete iai. Ia, wha malo atu tamam tina matua whaftai tatalo, whaftai lau tau tāpua inga. Ia, mai se i maota malawa, ia o whale o tangata mātutua, ia whapena fo i maota ngase. O whafunga mai i dunga o le tātou api o fōringa, the Facebook page, at Radio Samoa, mai se fōringa Gagaifo Faiva ma le tāno awa. Whatalo whātu i ate. Oi, tātou YouTube channel, please press the like button, share our program as always. Ne awa, ne I misi i ate oi. Ai mana watuloa la tuloa koe kilo lo kilo ma le akarakama. Whalongolongo fo I la ia lea, I le tā ua o ma tā upu tātou te whasoa I ai ma le mahali, o ana mea nai au te whiwhi I ai. Ia, whaile tala e ma wale whiwhia ma le ata. Ai, o la e muli atu ai le sa vali tā ua. Ina ia mawhai o na malama I le tunu, ua le tunu ule nei, o lau tala le whaiso. E olo I na malama sa mua isi matau. Pe onga pe tu ngā, pe whaingo fie. E malama lo le atunu. Nau tau se sila le iai. O le atunu ue whai mea fia. La tau te mimilo e whai le whai unga tonu ma le whai unga te tau. E le to e taia, wha ato mea tai. Ma wha pongi sā le sila ma mao le atunu. Ala tātou sona, muri taia I nei tangata ma tai sā iai le wha se furu tau sanga wa tuana I atu. Sa ia la tau mea le lei sā whai. Ai na wa umi telefo I ona nofo ai. Wa la tau le toi amana ia. Ma wha se sengo mata I le tā ua o le upu moni ma le ami o tonu. Dale wingo tala na, they turned a blind eye. And they changed a lot of rules and laws and even the Constitution to allow them to do something stupid and criminal. Io, alongo le talinga. Awai lema whai o le toi tau fiufia. Pe tau pui foi le tūlanga ami o tonu. O le momoli ina atu o sa vali ina I ulu mo tāwhalau I loto nganga. Ma to tonu o maota malawa ina ia. No fo fale ia sa tu ia maa. Le tā ua tele o le malmalam. Lalan mea le ino tā ua le malmalam ma le whaie le atunu o whai unga te tau. Ai o le afo le mafu anga e leo na mana o mia le atunu whaamtalanga ami o tonu ai leo ni whaamtalanga tau whaaleanga. A wafoi, e sefe mai ai ola masoifu o tangata. We seek the truth because the truth save lives. Tātou te sa ili le mea ami o tonu ma le tā ua.
Le anga asila fia e tangata le mea tonu ma le whamaoni. E pui ma sefe mai ai lo lātou soifua ma le saunga le mū i le teimi e o mai ai li whawhitauri. Po le lava le tū ngāo le mata upu e auto mai wa umau na lapata ia le atunu. So there you go. We seek the truth and nothing but the truth because the truth save lives. Nala foi lana o le tātou tiu te foi ma le vaenga au tū o le ngā ruenga lau whasa lau ma lau tūstala. We don't make people panic. Tātou te le wha popole ina le wha tō whala inga le atunu. Awa foi tō te o mailoe e au mai mea wha le tontonu ma le sao ma le wha maoni. Popole lo tangata. Nāle me whai pēr popole tangata. Lātou te whaia whai unga se. Ai a fia ai lo lātou te mau ainga. A fia ai lo lātou soifua mā loloina. A fia ai lo lātou saonga le mū. Ma lo lātou sao lo tonga. E whaia ai whai unga le lei nei. Ia le nā. Ona... O mai leo le talanua le mata upu lea. O lea so, o lea ua wha maui i tua, ma ua wha pawhala i tua e le wha msinonga. Ia le mata upu na awatu waini morianga a le tōwhai a siata le vai malai. Pio whale malu mauriko, whasanga i leo ngali i ato le forma inu uo le polokalame fo lea ua ta ua nei. O le mauta o Samoa, mai Sydney, Australia. Lela ua lotea i le aso le nei. Ona, ua manatu ua le saufia atu, le e ona ia le tangi whasanga, yato le forma inu u. E le whapea la, o le whapawhala, ma whamaui i tua, o morianga ia, a leo leo, ma le sunga ya asiata. Ona whapea aila ia lea e sao ma whamaoni. Ne mea lea tau tala mai leo ngari ilea? No. Yo. It's just that a case didn't happen. The case didn't go to court. For whatever reason wale suma ya asiata. Ole mata upu tonu wa le nā ma le mafua anga wa lai. O na whapawhala i tua mori anga whasanga leo ngali i lea. Ai le tu uai. Le mai mua pēr ma le mata pēr o le atunu. I le ngangana e whao ngā ina e leo ngali i lea. Walaki la i. Walaki i. Awa wale aise whamsinonga e whaia. A le fo i uo mai. E whapea mai, o le mele i loa ia pepelo lea. O le taunu watu o siata mana evidence wa lai o na laki. Ma o mawhai ai o na talia ina le whaamsino. And it's only obvious and makes sense. If the person that filed the motion is not present at the time when this matter was called and mentioned in court, then you have no choice. The judge has to decide on the merit of the defense lawyer standing for the defendants. At this case, o le sunga ya Malaysia, Matthew le msio le na ia fina wina ia mata upu nei. Ona o le alu watu o asiata. Ese le mele na o le wha mauni o morianga, ma le wha tino ina o le wha msinonga. Ma le wha pawhala i tua, ma le taunu watu o le e ona ia le tangi. Awa ta fefe. Pea na watu nei a siata ma watu uma foi. Ana evidence. Yes, Emanu, it would have had a different outcome with this court case. But rest assured, leo whaatu lautala. E le wha maoni ai i se innocent o leo ngari ilia. Ele o whapea o taua mai ai, le tau le au ngā ina o morianga, mani sori ngā tula whono na whai ai morianga. Ua pau ale mea ua tupu, ua whapawhala ona ole leo o atu o asiata, te leiloa mafuanga.
a whai o le filifilinga le na whai a siata. Ia pui ailo na saulotonga, manisi mafuanga I tu atu, o ia mea te tala no atu ai, then so be it. Then so be it. O ani le sona ta ua tātou te a o wina mai le case lea. O ani le sona ta ua tātou te a o wina mai I le case lea. O lo utali tanunga. O se tasi, o le sona ta ua o wina mai le sona le nei. O le tātou tanga I ma le toe sila. I le matai tusi e lua. Ma le tama I upu ua matua whaingo fie tele. O na sipela ma wha leo ai le ma whai o na tātou tausia. A upuna. O amatai tusi na o le vi a o le va. Le va tapuia. Le va tangata. Le va pa ia. Le va ma le kalesia. Le va ma le tua fafine. Le va ma inga. Le va ma le nuu. So se mea sa bo e fai. E le tai o na pa u ma misi e le upu le na. O le tausinga. O le vana nofo. That special space. That sacred space. You know, it's only got 2 letters, 2 syllables. And what? Spells simply. And pronounces in a very simple way. But what? How can we treat this word, the most shortest word in the vocab of the Samoan language? Titamai upu lava. Ai le mwhaina tausi. Sa autou whaafonga iai. I upu e la lafo fo I e lea ngari I la tau I le la por kalame. Ma tau tia fo I upu sa la lafo. Whapena fo I tua inga whaasanga. I le infidelity o le sunga ia asiata. Ma isi fo I mea a fiene me o DNA po a ea. Tātou te malama le iai. Ia. Ai ui o lea. Ua whapawhala e le whamsidonga ma ave I tua tangia leo whapea fo I asiata. Ai le whapea ai. Ua le whamaunia ni mōlianga ua whaina ua paua. Ua leo o mai asiata. E tu e whaila na mōli mau. E tu sa ima le tangi na ia whaulu I le matanga alwenga o leo. O leo le si ia o onga tā ua tātou te maua mai I le whamsidonga le nei. E le ngata o le tausinga o le vā. Le vā no nofo, le vā tapuia. Ai ua whapena o le whamanatu mai ai ia I tātou. Le tā ua o le tofi, le mea lofa le atua I a Samoa. O lana ngangana. Ioi. O lana ngangana ma lana tautala. O upu e la lafo. O upu e pae, o upu e te wai le vānu nofo. O I tangata ia, wa tele na tātou whaalongo iai wa vea ma whaateita inga sili o na leanga. I le whao ngā ina o le ngangana. E le ngata I lunga o le upenga te whailangi. Social media platforms. Ai ua o lava I te tonu. O le mao te whono. Ma le tali o li onga lea. O le pale mene o Samoa, o I tangata I utala noa tu e. Whai pule I e. Whai pule I e tonu I. Ua fiu whai whi au ma le au whinga luenga le atua. E tau fiofi mai. O tau nei, o teitai. O lo se ei I tofi tonu o le mautawhonu ma le pale mene I te whang. A nā, ua matua sila ma whaafonga atu Samoa I le tele o teimi o whono. Upu e la lafo, pala lau vale, upu sā ma upu masoa. O ai la tau te tio iai, pēr au o ina ua sa I le atunu. O outou lava. O outou lava, you are the culprits and the most worst example that you have ever betrayed and conveyed to the public of Samoa, let alone
the younger children and the younger generation of this country. Tilo, ili ngangana ua whaanga nei, ili whanau, la iti ma le tupulanga talavo. Mafua mai tau mea na. O le mawhai no au tau tali le lei mai i se ngangana māta ngofie ma le tāua i tutono le mautafono. Ua au tali sa ea i upu maso a, ma le ngangana māta ngā. Ia le whanongolongo atu Samoa. O ila amata bea mai le bele. O tau. Wati ngā loto o le mawhai. O na sa ili ni upu e wha leo ai langona. Wa matua onge le tofa. O le atunu nei malana ngangana. Lana utu ngā vānganga. Lana vāo nganganga. O le mea lofa le atua. Ngana oa e pai ai Samoa. Pai ai le atunu. E whawhile mbu ai le atunu. O upu lava. Awa e whaatau mā ai o na i tū uma i lua e pei o le penu. A umona e masoe nei i se a upenga. Ona pē lea o na manua. Ai a o ina e masoe i se a upenga. O upu. E alu aso e sau aso e te whaalongo lava i ai. I le maai o nā upu na la lafo e pei o le pelu. E tū i lau pātua e ati mai lau whatawhata. Awaya e pala le maa ai le pala le tala. So there you go, ladies and gentlemen, and including you, members of parliament and leaders of this country, Samoa. Take a look, stop, and look back at what examples that are you making for this country, and especially for the younger generation of Samoa and the young children. Nena ta ua i le whao ngā o ngana uma lua tātou te whasoa ai. Dango le whafonga tātou whanau. Alongo foi matua. E le tau wha mara malima tamaititi. I se ngangana Samoa o le ua whaalongo mai ia le a tau sa vea. O tau pangu atu. I le ngangana papalangi. Ina ia wha manino ai. Ia le mato le vai ma au whala. Eo. Au te matua ia uofo. Pea whai e le aise tā ua. O le nei wha msinonga na whaia nei. Ina ia tātou i loa ai tausi le wā. Ma wha pēnā fo i o na tātou i loa. Wha o ngā te tau ma wha o ngā le lei le tātou ngana. Ela na wha pēnā lau tala. O sa o wina le lei ni mātua. Ma se a inga e wha ma mai i le ngana le atunu ule nei. Ngana te utala, ngana o launga. Ngana o folosanga, ngana o paenga. Ngana e whailoa i ai le atunu ma me whai a Samoa. Iona tūlanga whalupe. Tausi ai le wā. E kalesia le nuu ma le tu malo. Ma sabo poto. I so se teimi e poto ai mori fujiafu e tas. Ese lo mimita le tātou ngangana. Ese le o le tātou ngangana. I lau taltununga saikolosi le nā ma le filosofia. Le lei lola ngangana. Le wawa aile i ai. E o ko meki lava. Upo le ngangana peritania. E au mai e le atua aftalai. Le atua o manatu. E wha winga ai ma wha matala ai. The interpretation of that Samoan statement is automatically engraved in your tongue. E mea lofa le nā le tua le ngangana o le teimi lava. E te tāpena ai le ngangana Samoa. O le teimi fo i le nā e wawane i nā i e le tua ma wha mātala lo ngutu. Le tua aftalai ma le tua o manatu. E wha o ngā ai le ngangana peritania. Ina ia wha whaingo fie i fo i. Le wha fonga mai e le atunu.
Malesi, nai sila fia lele. O a mea lofa ale nganga pa ia. Mea lofa ia ale nganga. Tau tala ngangana ese, wha lelei lau ngangana. Lau vao ngangana ma lau utu ngā vanganga. Awafo i te talitonu. O le tofi mai le tua. E le ngata fo i lea. Fa mai lea o onga le kalesia le neia Yesu Keriso lau pa i o aso ngatai. I le aso muli muli. I le toe wha msinonga i na wau mai tusi e angelu. Au na, ta tala ai leo lea tusi. Ma wha msino ina i tātou i a tātou mea na whai. I le lalo langi nei. Ao le ale ngana o le a wha msino ina ai oi. I le wha pēr na e wha nau o lo tofi Samoa. A e sau le sainga wha a masino oi le ngana saina. Pē sau le Spaniolo ma le Mexico. Wha masino oi le ngana Mexico. Po o le palangi foi. Pē sau ia Just Reese Harrison le le wha masino le palang. Sau e wha masino oi le ngana apa palang. No. O le talitonunga le nama le wha linga. I le kalesia. O le a te tasi le tangata ma wha masino ina I lana lava ngana o le atunu una tofi alu e whanau mai ai, ma ola ai. Nena, e te tonu le mea la se man. O tātou o Samoa o le teimi o le a foi o le whamsinonga muli muli ai sau le tala whai mai. Ese ia ngana e whamsino, a leo te whai atua o le talitonunga. O le nei e kalesia ma le a o oina. O le a whamasino ina Samoa I lana lava ngangana Samoa. Le aso talitonunga e. Ma no whamtai a le atua ia whatalo whatoi fo ilpa ila silasi o le tunu le rivaenga le fiafi o tula taina mana wanga luenga. Ia po nisi fo na utau sa sami ala tau pai lumo bakeries. Ia e toe maua o ele sisina o le sua foi lele o lau pai lungo o lo ia e mo le fesili ia tonu e taula lango atu foi lele se banatu ia tātou foi lele ia wai ia sa o lau sa no ngale ia to a fai ai o le tātou nganga le Samoa ia tonu o le a fa masino ina tātou ngan ia wai ele ise meka o se fa mtala upo tu yo o tafa foi lele tau fa mtala atu a me ole ngangu mai fa msingo ya ya man tu avoila it makes sense mai ole na foi fa msinonga e final ele ingia pili po yengi me fa e sale a pili ka ko fa msingo nga mai le ai foi ingia mori mau e la kumo e cosa ke la kumo mori mau ala fa mai fa msingo e ole skolu foi le nga e ku e ko fa sa ya e mala tu ala oi e ngana mai maa mama ele ma para ma vao ye te tutu e luma I a e o wa I ele a fo ile pule la ale te tu e fa ila moli ma ne le to mana o mia la nisi moli ma ta tonu le tu la lima ya la ta tu wo le malo longa ma ta tu telefon fo mai fa wa le nga fo Faiva ma le ya to se vea ma se manu ile dei ya solua. In this update, Winston Peters is casting doubt on reports a Russian has been spying for New Zealand. A 55-year-old man has been arrested in Russia on suspicion of high treason. Russia's ambassador to New Zealand has confirmed an investigation is underway. He says Russia's Federal Security Service claims the suspect provided our spy agency with information. The Foreign Affairs Minister says any questions should be directed to the NZSIS. Well, I'd be astonished if we're spying. I mean, really. Superannuitants are taking some of the biggest economic blows as their costs outpace inflation. States NZ says the cost of living for the average household jumped 3.2% in the year to the June quarter. It's a 4-year high. Emily Ansell reports. Household inflation for superannuants rose 4.5% in the same period, while consumers' price index data came in at 4.1%. Petrol prices have proven the largest contributor, rising 27.5% over the 12 months to June quarter.
The Biosecurity Minister is introducing new regulations to help poultry farmers navigate bird flu. 2 cases of the H5N1 strain spreading globally have been detected here. Operators with more than 100 birds will be required to create a farm biosecurity plan, setting out how they'll prevent and manage the disease. Andrew Hoggard says the legislation will come into force before the end of the year. Most farmers are doing the right thing, but they can still be put at risk by those who aren't. Another chilly night is looming, although nowhere's expected to dip colder than -3. A welcome forecast after record-breaking lows yesterday. Transpower says its morning peak demand reached a record high. It's advised power generators to ensure sufficient capacity the same time tomorrow, when it again anticipates heavy usage. And that's news. In sport, a reinvigorated Rieko Ioane has the Rugby World Cup in his sights after being recalled to the All Blacks for their tour of South Africa. The veteran back has returned from a season with Irish club Leinster on a playing sabbatical. Ioane says he's ambitious ahead of next year's Cup. That is the North Star, and that's where you want to get to and that's where you want to be, but it's just about enjoying the journey to get there. And, we'll take this tour, for example, enjoy it day by day, and then when it comes time to those World Cups and those big games, then hopefully we're there. A special request from another New Zealand athlete to the All Blacks as they head to South Africa. Ryan Fox visited the team fresh off his momentous Open Championship triumph. With his caddy and several close mates on tour being South African, Fox has asked the All Blacks to earn him some bragging rights. A whai alo o iai mi la pisi e se mai I la pisi maasani. Pei o ta ota whaate kunolosi, o ta ota mamafa, maisi. Awale la foia I le la pisi. Ai tanga I ane I le aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. E te sila fia ele no whangai aweanga iai. Tāmaki turuki, all together, Auckland. O le Samoa Realty, ua whaatutuaina I Samoa ma Amerika Samoa. Ua lata I le whaasifulu tausanga lana au nanga. Lata te whaatawina whanua ma whale, whai alisi o whale ma pisinisi. E o I le iloiloina o tau whanua. O le Samoa Realty, ua lava le tumai e fisosoani atuai mo oe. A e fia tali tonu, whafsota I le telefoni. O ono walulima, lua whawalufalua. O ono walulima, lua whawalufalua. Petanga iane I le samoarealty.ws. Samoa Realty, our island, your home. O e si la fia mea e whaatino e mawhaiona e umia iso fale motu le lumanai. A whai fo i iso fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aile equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le pora kalame o le malu I fale, ia fiafi o asorulo vai aso taitasi, se fulu e te aile whaa. O mo mia ni ngaluenga whai I lo fale. O le living space o lau company if so soani I le whale leo maota malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, be wha faulau heat pump, whaisau deck, whaka peta lau whale, whaapsota I mai I le living space, whaia 4 quotes, mau le fisosoani I le finance, e le aise deposit. Vili mai loa le living space, I le o valu se lau, 5 whaono, wha valu wha, o valu se lau, 5 whaono, wha valu wha. Whaasila silanga. Le a whata pe ia I maunga wao pa ia whaasausau tā Samoa. Wao le ao e mamala I le whaasaunga wao ma le atu wholasa. E mua I wha e te whi mali e ma seu malu lupe o le whoanga. A wā e whaingatā o e Samoa. Le wao o fili, o le fue ua lave. A le sami loloto e le whaangota sa ngole I hai se tautai. Tulou na lava. Tulou na ia le pa ia o tama ma o lātou ainga. Ainga fo'i ma lātou tama. Le mamalu I le usonga atu mua mapule. I tu au ma lātou. Ainga le tai ma le vaa o fonti. A fō ma I tūlangi sa ole ma sa le au mua. Ma le lau niu na sa e lua. A fifio whātu I o motu. To o le whale ula. Tā malmanu tele ma upu I le la au a matasi. Tulona ia le pa ia le au whainga luenga tutofi e le tua, o tama whaasau o le langi,
O tala whaauto ma whaatuna pā ulia e so se tafa o le lalolangi. A wale upu fola o le tala lelei ia Iesu Keriso. E mai o aso mātou leo, mātou te whaasila aloa ia atuai, le tu ua file mu o le malo e le tina, le fionga tui whaasina, mata mea malengafa to le paiali i po se sione, sa lesa shusta. I le maota ngase i middle moa, i le tu la etasi i le vaveao, o le aso lulu, luas fululua o iulai, luas fulu luas umaleono. A ua ngau o le saa ia sa tuala, o langi ai vai a uau, e fio ai le sa oli, le fionga to le paiali i malona ainga sa tuala. O langi a faletasi, o le malae vete ai ftalainga va ili, le vaina lepa le lauti lau le lei ma le mamalu i le fale a ana. O langi a fo i vai a la, e fio ai mataia, o le tama le fale. Sua i usu ali i ma le matua ia patau ave. Ua usu ia le fono i lalo nea, e lalata i ai le tō wha i le ingoa matua, tō maanga waune ma le aonga malie. A ua usu ia fo i le fono i malae, e lalata i ai le ingoa matua, ia manulele le ua ma le fale anga fulu. Sua i le nofo tama ia me lei, whapea i la ua matua, to ala matiu fea, a pea le malae maupu ia te oe vai mosu. O le sa tausia li i le tō wha whinau Lloyd Schuster. A ua langi ai nei fo i sua lo, e a whiwhio ai le ainga sa tuala, le ai lawa ma le uso. Le langi le valea o vatia, le la o ai whetalai, o le fale tuisa vailu. Le nganga wha alo mātou te wha sila atuai, le polo kalame, mo ona to e sauninga. Le family service, o le sauninga wha le ainga, le whaia le aso lulu luas fuluivo i ulai, luas fulu luas uluono, i le mota o Lingalinga and Sons Funeral Services, i le tolu, i le auli. Final service, po le whale laua singa, le whaia le aso tofi tolus fulu i ulai, luas fuluono, i le Livingstone Evangelism Ministry po Maola o le tuatusi o le 7/9 Mahanga Drive, Mangere Bridge i Auckland, New Zealand. O le whaaloa le tele sa inia le nei whasilsilanga e toa le paialii a siata sa lesa. Moango tia sua au mao le au ake ripa toa le paialii. Toa ol sursulu sua Cedric Schuster. Toa ala pule risale au mao. Ma whinau tiu malu Max Schuster ma le ainga poto. Ma le whaaloa le tele whaftai.
Ja, toi whatalofa ia te oe mo wholofa atu. I le fast fulu minute mulibuli o le tātou por Kalambe. O le ngā ngai fo Faiva mre a Tomu Severe. Ia whapea fo le tātou producer le talenga a seu manu Francis Ioane po le tau whai a Fonga Mua. Au whalongo le pese le a fo I mai a Yesu. Sau le pese le I tua Fonga Mua. O lai o te tā lai wha missionary. Ale kalesia mamona I le ala taua. Ia. O le nu o sangone fa solo mai lava o I fai ai se I o mai I. Ia. Pe o le pesele na tate manatua ai. A o lai le asonga fua fo le ua ofa fi au tala I sa le longa I ala tau fontanga pe o mai fo I a pia. Ia. O le pesele nei e tafa fia ale tia maa. I lunga o le pasi fo le sa ta o le fa sa le sa mai sa tau. Ia. Ia. Ole se umina sa ole pasi mai na fio angai na so e tau mai ole se umina sa wai pasi na vai tau. A sa le pasi mai na tu se leia ma lata le luai tula. E ani a wala na vai tau. A wala sa ye na vai tau. Ia. Ia. Ai pe o le mele o toi fa manatu mai tau some wonderful memories for I lava o le teimi o talavou a alwe faile ngā ruenga le tua. Wa fa peta te fai atu I o ta matua. Ai, tu ia na mea. O le ila o skolsipi le o lo whaatali tali. Ai fe maile tala al ta mamaltina. Ia. E wha ma ite mea le maufole le nā mua ia sa iri o tau I le atua mala nā mi o tau. Ma lira. O na wha o popo atu waile o isi mea. E wa si sila la kele o mea wha popo le o mai. Ia. E kele o mea, e renga kai mea wha popo mea extra. Ia le na ai wo no foi mo toi ma fo fawe talo fai le na vai tau a fa pe fo ila sa vali mai a mato no ma sa vali mai mala so sangone sa wo ila ia le no te leo sangone sa ila lo fa lunga fo lalo tau mai sa tu ya tu ile enga tele na ole yo mai sala ilua wa sisila la pe tango ne fa tu sale mamau ia Ia, e ila lea sona mai e ina. Wa sopo loa mai la I sala I lua sau loa I le vau tele fo I le itanga. Ia, ia. Le a maa oa nga itanga. E eile to ina e ngoa I a tau le papa. Ma le to ina swafa e fai umu o tangata fai upu ole o le tu malo. Ma o to o fo ia o sale muri anga. Awa tasi ia mea ta ua te le. Ia. E te alu ese ma le nuu lea. Wa matua e lo le leia fe tu pupula o le nuu lea. Madi. O ia tu le toto. O ia tu le fue ma le toto. A wafa lo longa. O le vata li tonga o lea nuu ma lea nuu. E pei o le mea ta ua le nā sa fai le vai teimi. E mo I lae o e ta la I le kale si a Yesu Keriso ma lea ia wasanga taimo o la tau fo I tali tonunga. Ia. Ai sa ua wau malu manongi fo I o... O le lo. O le nuu. Na I loa I fo na ile na wa e te sila fia o le lotu manei tamaiti. Ia. Tu lou lava le whafonga mai. I le vava ai mai I lo mātou talavou manei pine mafusiua. E ula le nu. Ia. Ai o le awala sa ta tala I le whai to toa I to tono nuu mafio anga. O le anga nuu. Ma lila. O launga ngana. E te alu le nuu e te tala I e te loa le lei upo le nuu le. Mali. E te alu ese fo I wa whao popoina. Ia lo malama lama I upo le nuu ma le wha vai o le nuu. Mali. Ia o pese la I a le tia maa. Ai o whaafonga mai le sunga le whawhenga inga. Ia whafo au lalo, pastor whafo au lalo mo le loi Wellingtone. Ia ma le ve utita otu. Ia o pese sa, o pese wha lalo langi. Sa tau na tani pese fo le wha le nganga. E wha o Sofia ai le langona wha le nganga. Ia. Ia ki e loi lunga le pasi. Ia vavai le au le leo kengi salava. Salavoni. Ka mai ma le pese lei. Pese ia le tia maa. Ia wa e se asa toi fa longo sis pese o pese o mai al tia maa o lipine fou na na watu I wafo le tempo le valu fa. Ia. Ia nala. Oso ina lo nganga fo le fa le lalo langi. Ia. O tau na tala lo fusi ua ma Ai pe o mea ta ua na o toi mana tua nei.
Ai ei lal te mina maso poloa mai ai, le ala ua whaafonga mai le atunu, ua umatu sala ilua, awa o mai le, ile vai bau telefo ile i tanga. O i nā lea na talitonu, o i nā na tā mai ia le waa, o le tangata lea, o le maoli, le to ina maoli fo i lea. Ia. Ma te o mai la, e pasi mai le si loli le nā. Ai, e lei masesi o titi e mai tua. Fa mai lo mala o soa papalangi e te au mai elder la vea. Ma i mautu o le la loli. E lo le le ave loli. O le mamau ia pe fia ni mai le tsvali i fato e tau se fale o se ainka. Mari. O fatu o la le mautu fa meu le la vasa vale. Si palangi e sau mai Utah i Amerika. Taro fai. O te mana tua elder bear. Ia. O fatu lola ia le i talo fai. Ia se va ai pe tūle, ai le tū mai tangata. Ai lo le leia le avatawale. O le matua ma maua o le mele matasawali ai. Ia na alu lo le. Te le loa pe o se mea na whaamale i le tua, ia pa o le tawale ale tamalo. Awa sa i la u. Ia la u whaife au, la u soa papalangi. Awa mai, I hope he gets a flat tire on the road. Yeah. I hope he gets a flat tire on the road. He knows very well it's quite a long way for us to walk. Whakaakaus ile. Ia. Sole ka whiwhi. Ia. Se lua se fulu minuta ma sa vali. Ma kia kungo. La le pe me le ka vale o e papa uma pa ue lua. Oisa. O le maa lia la o whai atu lole la o soa. O te ofo ya o e. Ina mea o le ana e sa i nei. E te whamoe moe i a tā o atu lea wala, e mau atu le tangata lea ua pāpāpa o lan tawla. Ai lua pa. Le mea lai maa lia. Maa sa vali e tuala ia lea, ai titilo mai ia lea avata vale, ia maa titilo atu. Ia na maa sa vali ala ia lea, pasi lo atu lua. E pasi lo e whaimbai lo mana avata vale. So ke ofuri lua lea lufa. Ia loa vai maari u papa uma pa or ka vale ai se ku mai foi la ia le ia au fai atu lo le afta vale wai lo la le fele tanga i me alu sale long ia sis e mantua la e pasi atu le vai vau le i tanga o le umi e fato e tau lo i le nu le ai o tanga ia atu lola ia le ia le fale vela e tasi le spare le tavale. Ona wha maula ia leo le spare tas. A whatu vai. Se i wha waulu ma whainga malanga wai lelo. E le lope e lua pa ue pa e kasit spare. Oko kaile ma dio tala. O le a whainga luenga ma le na fu i vai tau. A wa ma fua no lo whanonga tu le pese lena. Lena tā nei. Ali le ia te wau la whau e sauno. Nali. Na iei ni whaafita uli po ni whita na whianga i malanga luenga le na vaita. Fua i le taimi le nei. Ia mara suinga o le tautalo fau le wa iei whai whiau tala i nei vaita. E ei le taltonunga wa te le suinga. O le nafo i vai tau o lo tau amata le kalesia. Sa i tangia le kalesia mana tupulanga. Ia ae sa iai a wala sa mwhai ona ngā lulu e whatasi e. Ina ia avea fo le tātou wanga nuu o le tū maleanga whaalo alo e ta tala mai ai ia whaitu to o ia tangata i le au whai ngā luanga. Ona e le tei whatu sa ina le whaife au tausi mata ngā luanga. E matua. Ia mamatou nei o le tupulanga talavau. Na paula leo le awala. Mau te wō le uma. E ofo i lava le to ino ai soli o le loi. I le lunga mai o sa tui atua. Sai ina le to ina leo sa avea nei ma. O se wō mai fo i a te au ia le to ina leo. Ai, e pei e ulangia fo i lele o na whapea ia. Ni tala inga nai tamaiti mana i teine fo lele fou na tala inga. Ai, sasa ili a wala e mawhai, o isi taimi, ma te o mala usoa i o le whalor whaife au. E matua pala ai la usoa fo lele wala palang. Mai, where are we going, Elder? We're going to the main minister of the village. Mai, what for? Let's go and have be friends with him. Ia ilal to ina matua o Samuelu te loa o le matau tio le nāmea.
Ia, na e mo fo le ata, ma toi fei loa I Samoa, ua matua le toina. Au toi ta, sa fai fe au, ai tare pe, au sau toi tare pe. Ia. Ia, na lau te whatua ia. O au wala ia na fai e le atua, ele lei e mātou maftanga ma, fai fe au tū, o e kalesia, tausi matanga luenga mo lātou fale tua. Maulu ulu huai o lātou fale. E le tala noa I se nea winga le kalesia mamona po la fusis. E mātou te tala noa, ma whaasoa, e le ngata o mata upsi sidi ale whaife au lātou ia. O le mea sa wai, o le tū ma le anga fo ia lea nuu ma lea. Sa avea ai ma awala sa mau popo ai, ma le lei o mātou so tanga ma whaife au tū ia o e kalesia. Mali. Ia pei o le mea na sa whaafai ngofie ai ia. Ai latu wala ai le si e isi to ina mātutua lama le nai pe ingo. To ina sa lawi loa I nai e whaalalo ma whaalunga to ina e swafa ia paak. Ia. Ia. Ma te sa vali e tuloa. Ia whaoso mai ana maile. Whailo nā tali ina ino ia le mia. Whaoso kule maile kuri na wari I rea ole pelo yoke ngifi whiau. Ia o loe leisi asa. Mate o mai loa mala usoa, wala au mai loa mpaa. O le tō ina e vai peise sau ai. A o to tonu nga le mua lo na whale Samoa. E eli le pū e tutu aila na manga alafu. E tasi se sikape ue vai ke leo le mai. E lema whaina ngalo mate o mai loa tina le tumu o tangata e wala au atua. Ma monga maka iku! Yon, oko kaile maali o nat. O lo lesias, wa tuli atu lo natali. Au e whaila wari I o mai. Lai wala au atua, lai o mao mailo. Ai toi wala au mai fo I le upu a lea vātu whaafonga le tunu ele se upu leanga. A peo se upu lai tau whai mai ai. Whai mai lo mala usoa palangi. E tau na tūta ua matali le toi ina, le tamama tu. Ia. Lea le tali e tau na whai ai. Leo wala au mai le toi ina. Ma mona matai tu o fatu ia tu falelei leo tele wala au yo to ina fa tele lava tama ia matai tu fo yo e lo lai passa va valido fa tope ma sa vali ai tuli lo atu ma o ele tele o pa al tamone mia fa mai tani o mai fa mero ko mai ke lu o mai ma mai lo ma tutu wala I fafoa e whapea to o mai limo le tō ina oka se te leo le tō ina wha mai le tala le tō ina whekia lua mai iari ia whatu le whaiwhi au lea e malanga mai o Salt Lake City Utah a o le Samoa na whanau I atunu I whafu au nei o le atali o le vea o te sau mai sa fotu o mai le ki o ala e fiu la vali le ki o e fiu la vali ia tali mai I le ilo fasili lea o le ale la au na pe ai ia sakaio. Ia, whamai a le sa o le lua tali. Ia, ua ai le tātou whalifu mai inu le tātou koko. Ai asese e ai lo ulu e mai le pio whasia lo masese o ulu. Mai le whainga na whai ei mātou e nei tangata. A o le mga lia la. The tables have turned at that time. Wai loa whala whamalo maltoina. Tali, wha umi ngolo whakakali aku se kali. E wha maila usoa ia tea, mai tali o le toina, ele loa upule ala aule na pe a isa ka yo whakulola ele ia paa. Ia, malio ele whinangalo le toina. Ia se tali nei te ua le tala whiangai malo whinangalo. Ta ilo iai, ai le tuspa ia lava mamona la tau ia. Olo ta uai, o sa kai ona pe elesi. Sa kai ona pe te loe na pa ui tu ala tamai. Fa pe ai oso se mai. Fa pa ui tu o wa ata e le toina. Fa mai o mai tonsa whanau. O I nase I o le taimina utu ua I le motu tele I pule ono I salafai. O ne whai asi umi o utala I e valu masina. O ta masani umai le nu. Io e o lava ia luanga lau, e o lava fo ia tupa I whaasalafa le o siva ma wa o taimina o laila lo le o le tu malo a sangone. O mafuta umaya I lato e whapena fo I le to ino tapo I kuka fo lea brown le sai le tio. O I fo ina mawhi loa I
Ma le muli ane. O muli o follow ai tūlanga vai o le ngā ruenga whaasalau. Te lola le mea ma lie to ino paa. Na whaile nātou ina ma le nā ainga, mō ma ainga lona lua. Ma lie no. Ua mautū le mawhutanga ma mawhana. Ia, tate o nga lai whanongo longo o maile au mamonga ia nga mako kala. Penga whape inga kele ia papki songa ngikan ka o eldara vei iastona. Ia. Ana o whai atu la mai a paa. La e whaile tau wanga, whaile le sone. Po ai whai whi au, whaile masoa e tele ala wha, ala papti songa. Whai mai ka la paa, mai ai. O pole, te wala au ka ko ainga, wala au no. Ia. Whai mai se van. Ia. Whatu i le van te lele, ofi i tangata to sulima. Ia o mai lo mal whanau, paa, mantua la lele, i whaini le sona fo, i lele, nei whaini le sona fo, ia ta maiti, e mai, e fia, ko fia ke mga oi, te saku a moa se sifuru o lava na wha mai, ave lele, o lele, vai wong, walu sifuru o no leitanga tole ainga, e ofo la, ia le headquarter i si pesenga, walu watu le lipoti, o papti songa tangata ni o aldole vea. E se fulu ono, fa popo i maisi, fo i na maua mai oi, fo ngasa vo i o vai pu fo i a ai ma fa solo atu i sa mata. Mai sole vai le mamau le mea sa vali i ngekanga. Ai mo e fonga fa mai. O le mamau lo sa vali. Wa o soli sone, ma o soporo i le sone. Sa ta tau wau no faku vai. Te mi o kala i Yesu ele i whatua o ia ni mea sa tutuli ia i o nau so o ma. Mari. Ioi. Ia no warula ia le mawe male to sifulu ono na a mato atu i oi i whale lima ua le ola le vai fo le le baptisonga ia na mato wole i asau. Lo lembo mai i o le to sifulu. Ioi. Ia ai o le mani e fo i la o le tala inga wana i wana o tau nuu mai i lo afiu anga i sale longa. Vai atu ia, le whare fia ma le whare sala whai ma le i tu wala fo i o le mali o toa ma le mamalu fo i o le i tu malo. Ia o i fo i, sa au whiloa i e nisi o tangata mātu tua lava pe o le to ina lea. Ia e maise o lo father-in-law le whionga ia ieu, Bishop Tomasi ie. Ia, sunga le pali. Ia, sunga le pali tele. Ia le ala woto e whiloa i foi mai lātou le nei vai tau. Whawhitai le tua o lo maua lo lātou soifua. A o i foi sa le longa. O i le nuu ma le warota. E ese le tau ma mafa le leio fai whi au. Mali. So o whia lava la le a inga e wha solo i e tau i sa la valu. Ia. O i lava. Pei o le tau ainga leo fai whi au tāla. A o fo ina fai mai ia se fono i sa le longa. Ia o le mea lava le na e tas. E tali malo leile sunga ia ie u le sunga le pali. Ia ma le faltua mana i o na tua whawhine. Ia le ai tele i li wari i le roto. Ke masalolo ke whakali i koe a fio mai o paa. E ala toi ina li ia paa. E le i li liu le toi ina i le tala inga pea. E le li liu le toi ina. Na o lana whanau lava sa li liu i le afo i lo uwai tau. Ia ai o te ilo le to tele o nisi foi o le whanau le toi ina no nofo i nisi o whaiwhi au mo te ngata o le kalesia. Mai o mai le teimi le nei o lo tu maua i pēr le kalesia ina. Wa nalana avea ui i le tu malo lea. Ia. Ina ua tupu le whanawelave i sa tu ia tua ma maliu ai ia se tasi. Ina ua afia i se anga ese. Ai tausala ina ai ia se tasi o le palanesi i whalunga ma whalalo. Na whaatama ia ato lea o le whalesa ma le ainga. Ia. Sto ina furi palala ma lona ainga. Ona tapuni e lo leo le area. Ia. Wa umi tausanga langa o lewa vale fongatia. Mari. I le tupulanga le kalesia ia ma le matangata o le nu. Wa afia le soifua. O le umi la na tapuni o le area. Fato a taunu o tuloa le palestine fau o le fio anga o sale longa.
le fionga ya tanga loa malingi tia. Mari. Mai o stasi vo leo te tai o le atunu o live on a serve le ami Vietnam ia maisi taua laulangi le fita Amerika. Fato ato i fo ia tuai leo le tamalo leo. Le president tia. Male malana va ai mamau. E te tau o na toi ta tala le area leo whalunga ma whalalo. Leanga o i sa whaimato ainga e tau nuu mai i leo whai business sa iei nā ia le to ina fo leo o le au e i a whale te tele sa iei lalo ina. Ea o le au olo ava. Ioi. Tele whale o loa ai maise fo i ina. Leanga lava le nuu e mau tele ni matai ai o le ia. Ia o le mela nana tupu. O le toi a vela leo au i oe, e ta tala le mele, e le e whai ngofie. A wafo i te, e atu whai au tala, i o lewa na tutuli i a tangata o le a inga ma le kalesia. Ai o le a tau sa ili se au wala, e toi mo moli ai e toi whaola le kalesia i, e te sila fia lal mena tupu. Wa mao nei mala usoa. O le tangata e swafa i a alda matai. Ai sila i, wau te watu tonu le potu. Over ai i whaife au, fo leo le au i tua mai le MTC. Tino le lei, au le lei, ke le maso kang. Au vai atu le whaife au le sau moi vai moso o le sunga e alda matei. Pei wewa ai se siama fo le sau i akalaki a Bruce Lee. E mahali e le tangata. O a miolo, o whatulo le president, o la soa lea. Wang whai mai, tilo mai ata i tua. Ois tangata malosi te alu maave ele ngā luenga. Awa o le aifa fita au le tūlai mai. Whatu, au mai tonu ala si ama lea pusili o ki alu maave. Ia le mea nana tupu. Ma te otu. Ele whaia ni o ma ofu tālai. Ai ua pei fo lele wa usulu e sa ili ia mafutanga. O le mea la sa tupu, mau te inu pia whata, o inu awa Samoa, fo lele whatasi mamatai o le nuu, ma isi fo i tau le lea. Ma isi fo i tangata tuwai o le lotu, au le i lopo le ale a wala i o, e toi whatu o le lotu. Io le mea la nana whai, ma te o i ngā luenga, fo i lele whai a ainga. I alo whangia i ma ua e tangata, mai loe, e muli ane. Wa te ili wawai atu, ma te o mai ma mafusi ua ma pine. Mai vai la wali i fai ma o mangai. A ole a wala le tua na o mai. Ina ia mau aise se o tanga male nu. Ia ma whape nao na toi tau whao fiofi te isi. Marie le sao le kalesia i tono o lau whanua o ngangai malai. Ia le mena na tupu. Na o lawa le teimi na ua maara malama ia le e kalesia. Ua alorofa fo i tangata le nuu iai maa ua. Ua iai fo i tangata ua maa baptisoina. Ia ma ua toe maalie. O le na tua i alto to o ngai malai. Ia. Whaife au ia no mai nei. Whaife au to tangata nei. Le toe o mai. Ele momoli mai le e kalesia ua umana tapu. Ele toe iaise e kalesia maa mona e tu tonu i. Mela na e se le matangofi e pea walu whapele whaituna. O le tu... Ma lo le na silio na au le leilo na falesae tu mai whapea e lunga le mati. Wa se sila i eile. Ile falesae le na ma le malu tapuai. Ia pe o nai mea na tula i mai le nawa i tau. Ia ai e pe o nai pine fo ina o le ngā luenga la tau i e manatua i le ngā luenga ma mea sa whai. Ia, ona o le tautua la fo i le lotu la ia lea na tau laita ita ia ma aoa wina ita e ota mātu. Ia, o le nei sao noa li a tau le tele o whamrianga ia na sao noa ia tua a fo i aile i whaiala ngā luenga. Ia. O ala ni whamrianga na e maua mai i lo usitai ma whaiala whina ngā lo o le ali i lo walu le te tala ia e tele alu i Hawaii i lau skola sipile na o fuma. Ava noa sa malanga ai ma whaatino institute. O le si whaamurianga Siria. O le sefe ina mai o lo wola i mea whaingata ma le lama ina o e whawhine. O yo waranga le tala. O le whaafongfong ma le tunu a whapea a o le makanga nganga i o le malata. A le waf sin mai le o tali atu. Ia po ia la e whaini ana tala ia i tau. E le masa ukea ia i mama.
Al tele na fa mianga. O leo wa tausi ainga nei wa umatu na yo matu matua. Wa sopoloa le atunu yo matu ainga mangafa ma Paulo. Madi. O matu nei wa tausia le ainga mausia le ainga. Fa yo le tu o le tina o le tu o le tama. Wa le longa ase me te anga i ai. Malou taulangi, malou sotanga. E te le papa i ai. I ainga ia te tele o le atunu mau sotanga ia. Mari. Ia, awala mena na fai tinana matativa matua i aso. A le ai foi se tonga, le ai se tupe po se lima tala po se sful tala. O matou uma e tutuli o e fatua mo e faife au i o la inga le yo. Mari. A uma foi no toi o mai ala ia le. Ia le mele na sa tausi ei le nei a inga. O te whaftai e ia ta ita i matua. I le tape na ina. Awa e ai upu whapitoa e tausi ei lo wainga. Ele te le whaia upu ia e tausi eisis, le mamalu ma tau langi o nisi tu sei vanga na. Ia wa e tu le vātele lea. Ia. Ma le lau tele o le atenu. A o le tā ua ia, ma malama i lo wainga. Upu o lo wainga, tau langi o lo wainga, o ngafa, o mea sina. O mea ia e tā ua langi soifua, o mea moni lava patino i lo wainga. Ia. Ma lo whaftai. Ala sa mai tau ye li le ya tau ai le whainga o tātou whalawelawe ia so la fua mai aso ni. Wa o la o mai tau ye le vai tau le ni. E wha mai foi le leo mai e fsosoa ni le ainga le o tupu e le whalawelawe. Ia. Ai mana tua e o le teimi tonu a lea. O le le i umana whai tonu o le ainga le tupu e le whalawelawe. E le isa sa oa fo i le se le ni fo i le li. E amata mataina tā pena pena me ia. Ta ilo ia ia so la wana tau laifo fo i taitaia. Ia ole mea na e tele ilo po aile wo tutu mai i. A ole me whai atu e lau tala. E le ise se sau tutu vale fo i le. E le ise se sau tilo tilo po le ale mea aile e whai. Ai o whainga whala velawe fau i ele vai tau le nei o lewa o mai tau a le ato. Kusa o lai wha vau le ainga. A la wata o tiai. E to a luas furu la au whaife au le ifafu. Wha mole mole. Ia pe mua mai singa mea ai foi le lor kai awa uli ma le afiafi. O le ase se ngai lau e mai tau ia ia so lama nei vai tau. Ia. E maali e lava le tele o le suinga wa ngai ai ia le tātou o tunu. E mese o tātou ainga. Wa tupu foi maola nuu mafio anga matutonu lava o le loto i fale o ainga lava la tau. Mali. Wa sila foi le tele o le teimi o te whasoa ai o te whasoa ona ua o le ola o Samoa. Mali. Lea foi la wa ese lea foi fale, ese lea foi fale, to titi fa foi fale o le suafa e tas. Ai le ngata foi le na. E ese le fa malu, e fa mau popo ia ile foi fale lea, malesi foi fale, malesi foi fale. E aveo se fa fita au li pe a le leio na fa ta oto le fa vai. O fe anga i auto. Ia. Fe fa sino i auto. Ona maua i leo le tali malama o le mea le na. Ai awha pea o lo o mai ni te ngata ua whaalonga o ele mea o tupu. Ia, o mai lola ia lea, ele wha pea tuti o mai a whai fe au ma. E tau na whailo i le to ina po le o le matua o i le tu a fo i le foi. Ia. O mātou nei o le whanau pai ma la whai. Mātou, tuli mai mātou le ainga fo ele nai o mātou mātua. Ina ia ta oto i langa tonu ia loa e lesi po ai, tangata ia o mai. Ioi, pe te ua wala watu, sau le pusa apa e se furu. Ai sau wala nā tangata e te le vai mō sa vali e kua mal pusa apa anu kongolang ka wale. Iyo, Māri. Toi ngā mea whapena. Ia, o lesi foi mea e tanga ima sila le lei ai. E le whainga fo i o tātou Paolo ma tūlanga whapena. Awa, a o ina poto le tātou a inga ma whaisa aonga i le loto i whale o le tino lava le nei. Ia. Ia, e tawana amata mea le whanau. Māri ila. Le whanau lava ia patino o le tau ina ma le ola matua. O la tau le ta oto i langa tonu, ia le tonu o le aso ma me whai. Māri ila. Ia, o tātou la, tātou te tā pena, i le tātou tonu e whai. Awa o le tātou blueprint plan lena. O le a muri tai i mai isi i tūtino o le tātou ainga anga i mai. Māri ila. Māri. Ia, o le tā uala lena o me ia, ina ia whata oto le lei. Ia, e la tau wa ngafa ma lei tū, ngafa ma lea vaenga, ngafa ma tonga, ngafa ma paolo si mai, o ia o isi teimi wai wawa ai atu iai.
Ua tolu ia tamaitai e se e le api. Ua tolu api le ainga le ua fai. E iai lona tā ua. Pea o na whaasoso wa ese ma ainga ma lātou whaasoa. Malilo. Ai tā ua ia le mea tātou te whaasoa ai fo ilanga lewa siri mai. A o le tangata whai whaarewalawe. E wa ai pea i o mātou mata o la iti. O le whaatununga lea wa pe o si o mātou tina lana se e le api le teimi. Ia. O le tō ina sa se e le tō tō o manfue. O ia fo o le whai upu e whai le tonu ma. Le la ua o mātou ma vai. Sa wawa ai lawa i tō ina ma o le mātua o mātou tupuai. Ma lafo mai lo i o mātou tau au. Ia lea fo i whainga. Ia. O mai o tau o mā lolo o le o tō i whaia. O ia tū launga. O ia se e le api. O le winga tonu o le iai o le wha maumonga o mea o mea tā ua mea ia. Aua ne i ninia whatasi ma pōngi sā le nuu. Ai maise o le ainga poto ma e whai mai. Madi. O le stangata e nofo le api o le ainga lava. O le stangata e le api o paolo whai mai. Madi. O nisi o wō mai e masani. Aua ne i whesasi ia mea ia. Ai ala tau loa le lei wha maa popolo tupele na mai le api o le am. O si ia wō mai e masani. Mai e a fiela ia le au whale whainga alwenga matulanga whapena. Ia o mai fo le aso to ina polo o le matua po le alfa la velave lea tātou te nuti mea ai. E manino le lei wai uma avatu le avanoa i le tōtolu ia se e o lātou api. Ia. Ina ia whaailoa po le ale. Ia, le lātou fo i vaenga ma le lātou tāpenanga. Ia pe o mea umalawa whapena ma tātou i loa ai fo. O a le fuanga. Wa tasi le nā mea tā ua te le tau na mana malama iai, ia le au whai whala velave. Mādi. O le ale, le fua le la tātou fua ne iai. Tātou te fua le 50-50. Le winga le tala le nā, a whai afe e angai mai. Ia, lima se lau e nofo, lima se lau le pasese toi whafoi. Pē tātou te tā alo, i le valu se fulu, lua se fulu. Ia. E nofo le valu se fulu pasene, ai alu, ai te silsila le iai. E longo fia i lava e tangata. Tangata whai mea le leima, tangata whai mea le anga. Mādi. Ai a tātou tā auto fo i whapea, ok, 70% e nofo, tolus full pasene atu. Au le mea lea, e le tāanga tutusa i le fua whaatau lea. E te fua i le tā ua. O le paolo le na si mai, ma tangata ia na fio mai. Mādi ilo. Ia, e taua lana ftutu na ia muni au. I whainga fo i whaavai. Ai le ngata lai lea. Se whaala tala maari le. E tangata o le tātou a inga wai whapena mi o isi e whaavevea. E whai atu o tātou saunga mea. E tā mi milo mai lafa. Ia. Uma ona poto le tātou a inga, tau nuu, ma ua atoa saunga mea ale tātou a inga. Ia. Ale ata milo mai. O matai fo isi awali i. O le mea masani ni mātou talanoa mauso matu hawhine. A whai ua le atoa mai le saonga le li. Le pele ai fo se mea po le are mea o mafua ai o na le whai. Whase e lai o i le tu o le au manga. Mādi. Alo e so ni i le au lau sua ma le au lau povi i Ia. E afu le a mai le si ina mai o meo pusa apa. E tali e isi awali wha mai. A li le ataua ma le nai tu o le. Ako ke leo le makai o lisko kamarele a les e sela mai le amonga me le pofi. Ako le meanga e kau i markanga kai le a koop. Malanga. O anga maali e na a ese umafa vai o a inga funga mua. Ia. Ya e maali. Maali. Tala no a tonu foi. E a ngala u fasoa. E fa ma ite manatu fa tupu manatu foi. I le whaafonga fo i le atunu. I le ia meo whaalawe lave tau Samoa. Ai le tei uma. Te le o ia to ai ngā whaasoa. E o lava i le tātou o mai. Wa uma mea. Ai le lopo a mea la tufa. Mādi. Io e. E o le tonga. Wa ta whea le tonga. Ia. Pala malo pusa apa. Pusa pisupo. Ta whea uma. O le povi ma le manu palangi. Wa alu uma. Ai asau fo le tupe. Pea mai o lai eisi na fasele. Pe titi pe tele
e ta tau o na whaasopolia o mapea lo tātou a inga, na tongi le maa, ma velo le aso I tono o le tātou. Ai se a whunga mua. Ia. E le umai whalavelave. Mali ila. O le nei whalavelave, ua ese, ua tō tele malu o le atunu, ua awhio mai. Ua o le tātou whaasoa na ngata lava I le mea na o iei le tātou maros. Mali ila. Nisi mea o lo tutoe, au a lava le ngalo a fie I sionava. Mali. Sa tātou ngā lulue uma lava. E o lava I ta maiti o le tinifu o e na whaife au. Ratasi le mea o te whamanatu pē I le atunu. E le mawhai o na ngā ioi lau tau whautanga. Pē au tau le manatua le tupulanga talavau lea na talitonga. Mali. Mo molitonga. La upusa apa. Mea uma. A ave tau mafa. Ta ua tele le amana ia o tātou whanau mai lātou uma. Sa whaile lātou sao I le mata upula. Ia pēo se tau tala atu le nai me. Awa a o ala wa tātou tā ape ma whewhuri tuai. Wa tātou mātitiva whaafsanga I wa uma na whaamama uma api nei. Māli lie uma. Nā. Māli. O ai e whina ngalo ma lie mai le si mai le lima ma sao no mai le ioi wa tātou māli e whaapaleni le tātou api. Ioi uma. Mai le api aliska mai kai. Mai le api aliska mai kai. Ia wa mea fo I whapea. Ia. E whesilingi a I istangata. Iyo. Ia awa lani I o tātou sa I le mea le nā. Le anga e tā ua le mea tā ora transparency. Ia ati le vaai. Accountability. Ia tā ua ngā ina I tātou. And good governance. E o lava I whaalave o ainga. Ia whaata oto le lei a la fua. Tātou te muli tai ai. Awa ine I tātou Fesopo I ai ia le tiuto le sa ma le se ana me ta uti le mere. Ia. E o lo le tu ta manga o tātou tiute I le aso le blueprint a voile o le tātou o le whaamui. o le awhai. O le whaamui le awhai. Awa lava, nei to e sopo lo se e whaile ngā luenga le stangata. Wana mea ngai kupu o le pisa. Wana mea tupu o le vesi. Ioe. Nea le na tupu o le vesi ma whetau I le teimi o leo wa poto mai tangata ma malo. Ia le uwhi vesi ai. Ona o lo le ango I au I lau lava matawha I oi na wala au inai. Oi, ia, foi mai se whamtalanga a leo te wawa I atu. Tā ua I o le tingā na tau malu rua li a le efa I angi me o siva ali. Le lau te whapea tuai. Ma ne te le siva lea o le ata mai ma le siva mai. Oka okai. Sa whatino le vai aso atu ua lua ni vai aso taluai. Ai o le asto na I lea asau nei. Ia o le siva le fo le o le tula lata I le teimi o le samba. Le siva mai, ata mai social, asto na I le aso valu le na o le masina le o aukuso o le ringo le vai aso fau. O ta tala fo le tātou vai toa I le Browns Road. Le o lo Netball Hall. Netball Hall. Netball Hall, ja, whawhiwhia I fo I le Oats Band. Le uso penani ia va pe fo ia tamo ia mal tu mai tai o mei mai foi le ingos melenau ia le na melenau ia lus futa la le ufale ai ole matuate leo le tau mafa vala wi fo ia le lua ia li le awa niu I le telefonu le olu tasi fitu valu o tolu tasi o olu tasi fitu valu o tolu tasi o Loas fulu tala, ya, le ulfale, ai te saula e ma mai sia mea inu ali. Sorry. Yo. Fatu ato e fai foi ni social. You bring your own. I would like to someone muni mea ma ta e foi ni fangu po ni ipu. O mai ale me te ilo e le fo ai sisi pe ka. Ale maftanga le na, ale fionga le ngwa matua, ale tawa mo, ale I au kilani. Ya. Da mo la tatou fatasi na ya ma patipatia fo ia fa fianga ma waile fifia a olo so sodi na yo tatou a inga me fai E New Zealand ya kila nei ya ole tala tu lea o ma nei fo tafa so nei aso se mandu dai ya ai ole se I fonua le le se tala le nei ya fiafi tal si ya le lofo maleanga le le yo le tua fa fonga tapo mai Samoa
Ia sa safe niu, a wā vānganga whitelai. Ai ole tō whamomori ei, ale au whainga luenga pa ia. Ia utu mai le langi. Ia whapena fo i Samoa, i hon tulanga whalupe, ta māmu tina mātutua, manu ia tele le leia fia whamangalo so mā leo, tātou whailoa i, ile o ngā tonu ngā le mū, o le aso atai. Au whatalofa tu le sunga su avanga nā, ia whapea fo i le tō tele o le, o le tātou nu o alii i nā, i Riversdale Park, i Avondale, mā lole on sai mai, i ngā ruenga ma le tāpua inga, tātou whailoa i, whasuifuia ma ia manuia. O le ese tatu pu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleoti e mawhai foi o na latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pene mai so o se atu nuo lalolangi pala